itingkan tangay di betong yang poesya sinulat ng Mister Amado Mendoza. Manyat kong permiso para idalit ke kantang Kapampangan Amanong Pulosa. Balo kong balo mo inyabi sa kumye uling ating tula inyaturing mapiye nung ating manglungkot at luwang sasagese kay bating salisi ligayang makule uling ing maralas tila taning lumbe kabut nami sa puwak ing gintong tagumpe inyaking kayarian ting taong miwali tatakot kong lungog tatakot kong mati dapat ngayon himbe kong malungkot e pamirin sepo at dusang bibekot ing kaplas ning sakit lakwas pang mangutkot lalam na ning pusong may bugnang marut. Balo ko kaniting kabiyayan kong gutgut ing makapasari ing puso mong maymut uling ing pakibat akana kong imbot ing silim ning kalma karin mo sa likod. Balo kong matutos agyang makanyan ko lakas pa ing tula pusal ning puso mo. Balo kong nanuman ing miras ka na ko imbe mong daralan e muko si kaso. Bakit balo ko nang magmatas kakako palsintang dakari ing sintang masolo ing kakong dalangin lakwas pang yuyubo at ing pakamal ko lalo pang babangyo. Balo kong balo mo ke katang kabalwan ing kaplas ning lugmang kanakong kakamtan lubas king ligaya ing kakong kabiyayan maputla lang kule aldo kong panayan. Dapat balo ko mang ating ketasan lakwas titibeing kasal pantayanan karingal lo bukas ing kakong tagimpan kaya bening sumlag ning masa